All right, toibolɔi ni kwɛɔ Jamestown TV lɛ nɔ, wɔyɛ Ga Mashi niiamli. Daa nɛɛ mikɛɔ nyɛ nɔ ko akɛ, kɛji oba Ga Mashi lɛ, niyenii wuji, niyenii pɔtɛɛ yɛ Ga Mashi lɛ mli ni manyɛ mawie akɛ Ga Mashi lɛ mli ji he ni niyenii jogbaŋŋ yɔɔ. Ni wɔtsɔ biɛ gbo kɛ gbo naa wɔna akɛ shi koko ko yɛ biɛ, koko. Kɛ mikɛɛ koko lɛ, no ji KOKO, koko ko yɛ biɛ. Ni kɛ obaana mɛi ni ebu naa yɛ koko lɛ, efeɔ wɔ naakpɛɛ. Shi wɔna wɔle akɛ nɔ ko yɛ koko lɛ mli, ni mɛi leee. Ni wɔ ŋmɛnɛ wɔyɛ biɛ, ni wɔkɛ mɛi ni hɔɔ koko lɛ, loo mɔ ni hɔɔ koko lɛ, loo mɔ ni koko lɛ lɛ nɔ, wɔkɛ lɛ ana sane, ni etsɔɔ wɔ nɔ ni pɔtɛɛ ni yɔɔ koko lɛ mli. Ni wɔ daa nɛɛ abu nɛkɛ koko nɛɛ. Minyɛmi nuu, ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, masa naa be ko lɛ. Mina mile akɛ chale, ayɛ koko mli koko. Lala ko ba, koko mli koko. No ŋmɛnɛ wɔyɛ biɛ ni wɔkwɛ akɛ, anɔkwale koko lɛ mli koko, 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 koko yɛ eko aloo. No ŋmɛnɛ wɔyɛ biɛ wɔbaagba sane. Wɔya kokotsɛ masɛi ni wɔkwɛ bɔ ni koko lɛ shikamɔ yɔɔ. Ga Mashi ni wɔyɔɔ, ni mikɛɛ nyɛ koko lɛ, kɛ otao Ga Mashi, aloo otao koko lɛ, the whole world, Ga Mashi koko ji the best koko. Ile koko lɛ gbɛi, wɔbaaje wɔgba sane fe no toibolɔi. Wɔmiiba, wɔya koko lɛ jɛi wɔgba sane. Wɔya straight forward. Ona akɛ bumɔ naa wa tsɔ. Ŋmɛnɛ bumɔ naa wa tsɔ. Ona akɛ aba shi, jeee tsɔ. Ŋmɛnɛ ona akɛ jeee tsɛlɛ fioo nɔ koko lɛ aba. Kokotsɛ, mina akɛ lɛ ji mɔ ni esa koko lɛ. Koko lɛ, esa, efine. Efine waa. Minyɛ ofainɛ miibɔ odɛŋ manye, tete. Nɔ fɛɛ nɔ ka shi. Mina akɛ otsɛlɛ koko lɛ rɔba kɛ styles kɛ nibii. Koko nɛɛ mɛi wieɔ akɛ nɔ ko yɛ koko lɛ mli. Shi no gbla mɛi kɛba ni abayɔɔ koko lɛ, kɛ wɔgba sane. Mɛni pɔtɛɛ afeɔ koko nɛɛ ni ehaa ni mɛi baa ni abanuɔ koko lɛ waa? Ofainɛ, mikɛ nɔ ko koko ni. Shi maa folo mikɛtsuɔ nii. Okay. Mikɛ abele woɔ mli. Nɔ ni efeɔ tamɔ nɔ ko mɔ fɛɛ mɔ kɛ tee ba biɛ. Okay, kɛha mɛi ni leee, ŋmaa kɛ abele, mɛni difference yɔɔ mli yɛ koko lɛ mli? Ŋmaa folo pɛ ehi. Okay, okay. Oo, wɔkɛ abele ko kwraa woɔ mli. Bo lɛ ŋtsɔ okase loo mɔ ko tsɔɔ bo yɛ he ko ni ebala akɛ koko lɛ fee special nakai? Mikɛjɛ Nigeria. Nigeria, oh, okay, okay. Shi Ga Mashi ji he ni ohi for all this while? Miba biɛ nɛɛ tamɔ 10 years ni. Okay, okay. Mijɛ Nigeria ni miba biɛ nɛɛ. Bo ji kokotsɛ hɔɔlɔ diɛŋtsɛ aloo bo nɔ ni? Ofainɛ, minɔ mi diɛŋtsɛ. So ona amɛ faces different different ba biɛ ni aba. Mibi yoo ni bahɔɔ. Okay, no obi no shi oha amɛ ni amɛhɔɔ. Wow, wow. No so far koko lɛ, maŋbii ni hiɔ ona akɛ shi, ahe lɛ bɔ ni sa aloo osusu akɛ esa ni agbele mli ni aya shɔŋŋ? Esa ni biɛ magbele mli ni aya shɔŋŋ. Ntsɔ baaya he kɛ he kɛ he. Shi nyɛbɛ gbɛi ni akɛtsɛɔ koko lɛ, tamɔ bɔ ni ayɔɔ joint, nɛkɛ nɛkɛ joint, nɛkɛ nɛkɛ joint. Koko lɛ bɛ gbɛi. Daabi, Ajia Koko. Aloo kɛ Bukom koko. Ajia Koko. Ajia Kumasi. Ajia Kumasi koko. Ofainɛ Ganyo ji bo? Ofainɛ, minyɛ lɛ faŋ kɛ faŋ. Okay, mɛni ji gbɛi? Rabi. Rabi. Okay. Wɔkwɛ koko lɛ hɔɔmɔ. Enyiɛ ahɔɔ lɛ, kɛjɛ nɛgbɛ kɛya, kɛjɛ nyiɛ? 2 cedi, 3 cedi, 4. Onyɛ 2 cedi obaahe koko. Wow, okay, be ni tsɔ koko lɛ nɔ naa 2 cedi yɛ biɛ, obaanyɛ otsɔ akala oha onyɛ. 1 cedi. Be ni tsɔ kɛ onyɛ 3 cedi obaanu koko kɛ akala. Ei! Nɔ fɛɛ nɔ ka di. Toibolɔi, kɛ okwɛ wɔ, kɛ onyɛ 3 cedi lɛ, obaanu koko kɛ akala, omli baashɔ. Wɔkwɛ bɔ ni aka 2 cedi, ofainɛ ana koko 2 cedi sɛɛ ni aka. Wɔkwɛ akɛ ebaanyɛ eshɛ Ayitey ni yɔɔ shia lo. Okay, ebaanyɛ eshɛ Ayitey, koko 2, akala 1. Wɔkwɛ akala, ofainɛ wɔkwɛ akala, wɔkwɛ akɛ ebaashɛ Ayitey lo. Akala, ona akɛ, kɛ oba biɛ, we kome 1, wɔkɛ Ayitey, akala 1, koko 1, ni tsɔɔ akɛ leebi lɛ, ekili leebi. Kwɛ, eko ŋɔɔ onu. Eko ŋɔɔ waa. Toibolɔi, kɛjɛ ŋkpɛ wɔ. Ona Ayitey eka, bɛ ji mɔ ni. Enɛ nuu ni hɔɔ akala, ona gbogbo naa. Nakai ni, kɛlɛ mi nakai ni yɔɔ lɛ. That's right. Kɛji oyɛ Asɛrɛ nɛɛ ni otsu nii, ni abɔ ebumɔ pɛ, mɛi fɛɛ jwɛŋɔ kama shi, oo, daabi, mɛni etsɔ eko. Okay. Efee, daabi. Oo, be ni wɔfɔ nibii oha. Kɛ ofee lɛ jogbaŋŋ. Kɛ ofee lɛ jogbaŋŋ, papa mi jogbaŋŋ, ni fɔlɔ ma fee jogbaŋŋ. Shi wɔteŋ mɛi pii wɔmiifee nii, shi wɔfee wɔnibii jogbaŋŋ. No hewɔ ni, ekolɛ, ni wɔnii hɔɔmɔ ashwere. Ekɛɛ akɛ, mɛni lɛ, ni ehɔɔ nii daa nɛɛ, eyatsɔ eko. Daabi, etsɔko eko, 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 eko. Wɔnii hɔɔmɔ, kɛ ofee lɛ jogbaŋŋ, mɛi baaba mli jogbaŋŋ, ni abaaba he aha bo. Ekɛɛ fee jogbaŋŋ. No miikpa nyɛ fai, mɛi ni hɔɔ nii yɛ maŋ mli, ni fee lɛ jogbaŋŋ, bɔ ni afee ni aba mli. Koni okajɔɔ mɔ ko akɛshi, mɔ yafee tsofa ko aloo nɔ ko ni kɛhɔɔ nii. Okay, okay. Wɔkɛ koko lɛ, ahɔɔ lɛ, kɛ mɔ ko miitao efee program kɛ nakai nibii, anyɛɔ afeɔ nakai? Wɔfeɔ fɛɛ, wɔfeɔ fɛɛ, kɛji ofee lɛ akɛshi. Ojemɔ, yara, nɔ fɛɛ nɔ ni osumɔɔ. Okay. Oo, obaafee nakai, oda nɛɛ nɔ, abaafee aha bo. Wɔyɛ mɛi ni, papa nɛɛ, lɛ ji mɔ ni kɛyaa maŋ mli, kɛji ale nɔ yɛ ni afee yara loo nɔ ko lɛ. Mɔ nɛɛ ji mɔ ni kɛyaa. Eyahoɔ, eyɛ jɛmɛ fɛɛ kɛ nibii fɛɛ eha bo. Wow, wow. Eshi akala fɛɛ kɛ nibii fɛɛ eha bo. Wɔkwɛ kɛ mɔ ko miitao ni eba biɛ, ha lɛ direction kɛba biɛ. Oo, kɛji oshɛ Bukom, wɔshi Tɛte Dada Bukom. Kɛ mɔ fɛɛ ba shi otao Nii One jɛmɛ. Aloo otao Okaŋkɔ Koko, ena Okaŋkɔ Koko. Jɛmɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni ekolɛ baaba, ebaanyɛ eba yɛ pɛpɛɛpɛ. So in case mɔ ko miitao ni ekolɛ ni lɛ hu eba he ko ni eyɛ shɔŋŋ, ebaasumɔ ni ehe number loo nɔ ko, mɛni number ebaanyɛ etswa? Ofainɛ number 0277. Bo diɛŋtsɛ o number. Diɛŋtsɛ bo ji koko assistant. Koko assistant. 0277. Okay. 0277316466. Kɛji otswa nɛkɛ yibɔ nɛɛ, no otao ni oba, akɛbaa pɛpɛɛpɛ. Dani obaaya, wɔkwɛ koko lɛ bɔ ni ahɔɔ lɛ. Kɛ otee he komɛi, koko 2 cedi ahɔɔ. Ebi ahɔɔ 2 cedis. Okwɛ maŋbii lɛ kɛ bɔ ni bii lɛ shikamɔ yɔɔ hewɔ. Ahɔɔ 150, yɛ biɛ nɛɛ. 150. Ei. Nɔ ni yɔɔ mli ji, kɛji okɛɛ obaakwɛ bɔ ni aŋmɛ nibii anɔ eha, loo okɛbaahɔɔ nii, ehiii. Loo obaakwɛ bɔ ni akutso mli bii lɛ yɔɔ. Mɔ ko ni ekolɛ Teshie leebi nɛɛ, ehiɛ 4 cedi pɛ. Ni lɛ etɔ nɔ, enu koko akala. Eyɛ mɔbɔ akɛ shi, yaa, ehɔɔ 2 cedi. Loo wɔhɔɔ 2 cedi. Wɔhɔɔ 15. Kɛ akala wɔhɔɔ lɛ 1 cedi. Ekomɛi kɛ otee, akala kɛjɛ 5 cedi kɛya. Shi biɛ nɛɛ mɔbɔ naa lɛ. Daa fɛɛ ni wɔ hu, wɔwa maŋbii lɛ. No hewɔ ni wɔhɔɔ nakai. That's right, that's right, that's right. Dani wɔbaaya, kɛ mɔ ko miikwɛ bo yɛ he ko shɔŋŋ, mɛni obaanyɛ owie ni ebaanyɛ convince lɛ akɛ Ghana fɛɛ, biɛ ji he ni koko ŋɔɔ yɛ biɛ? Baja mɔ, baja kɛ kwɛ. Kɛ okɛ koko kwɛ lɛ, ogbɔ ena. Ba, mɔ wɔsɔ nɔ kwɛ. Efee nɔ yɔɔ, ba sɔ nɔ kwɛ. Ona lɛɛlɛŋ, okɛ koko kwɛ. Koko ni. Wow. Ni ajɛ gba tsɛ, ni aho lɛ ni ba lɛ ntsɛ. Ni wɔfɔ wɔdɛŋ. Ni ajɛ gba tsɔse wɔ yɛ mli. Dani wɔkɛba maŋ jaa nɔ. Yoo, table bɛ, Okaikor Koko ji he ni wɔyɔɔ nɛɛ, biɛ nɛɛ, kɛ oba Ga Mashie yɛ mli lɛ, one of the best place ni awo koko ni, kɛ osaa onɔ obaana. Kani wie pii fɛɛ nɔ yɔɔ mli amɔ yɛ nɔ tsu bɛŋkɛ biɛ nɔ ba, bo baasɔ naa. Onɔ kɛ akɛ obaasɔ, obaasɔ naa kɛ. Kɛ osɔ naa, jeee mɔ ko baakɛɛ, baakɛɛ, obaakɔ sɛɛ, oba biɛ. Ni akala hɔɔ, ni akala kɛ otao nɔ ni egbe. Nɔ ni e slim. Nɔ ni yɛ fɛrɛ. Fɛɛ bo baana yɛ biɛ. Okaikor Koko yɛ Ga Mashie mli. Daa nɛɛ ŋkɔ nya Ga Mashie ole. Niyenii, niyenii, niyenii. Biɛ ji niyenii. Shi mɛi le. Kɛ akpa shi hɔɔ, biɛ nɛɛ ji nɔ obaaye nii ni obaaya heaven. Kɛ oye biɛ nii ni oya heaven. Migbɛi ji Nii Abi Jamestown TV ko ni bɔɔle. Wɔmiiba nyɛhiɛ kɛ nibii kpakpai. Mikɛ Norm CH, Nii Mills. Waga.